uGqirha Cwele uthi yena akazange ale ngokuba kuphandwa kwaye kucutshwe le minxeba yaba bakwaGupta, kodwa wayefuna kufumaneka incwadi ephuma kwijaji kuqala. Oku kulandela okokuba ababesebenza phantsi koCwele bamazisa ukuba kuphandwa bakwaGupta, emva kokuba kwavela ingxelo kwiphephandaba langeCawa neladana lazisa iinkcukacha ngokuchongwa kwamnumzana Fikile Mbalula njengomphathiswa wezemidlalo phambi kokuba axelelwe ngumongameli. If you want to intercept a person, as a minister who's responsible for oversight, one of the responsibilities is that I must make sure that they act within the law. If somebody is alleging interception and a deputy director general says, no, they didn't have the direction of a judge, that worried me a lot. Lo kaCwele uqhube ngelithi wayengaqinisekanga okokuba yayilinyathelo lililo eli ngenxa yokubethana kwembono kwaba befuna ukwenza oluphando. Uthi abanye abantu abafika kwiofisi yakhe bezokufuna imvumo yokwenza oluphando babesenza ushishino kunye nabantu bakwaGupta. The other problem I also had, because there were many things which emanated in that meeting, was the issue of conflict of interest, particularly by those directors, particularly concerning Njenje in this matter. I'll explain later in details why I said so. Ikomishoni isaqhuba. Ndimhlela mqhuqho kwiindaba ze-SABC eRhawutini.